Dulu kita masih remaja, usia anak SMA. Di sekolah kita berjumpa, pulang pasti kita berdua. Dan kini kamu ada di mana? Dan kini rindu. Éh, Ayu, éngkén kabaré? Baik, Dék. Mai masuk kelas, ben bedik gén masuk kelas. Nah, mai. Da naké main HP gén, ménjep ada ulangan matematika. Nah, sing éngkén, tiang madua, Andra. Patuh, Wak, masih kal mayah sik ci. Patuh. Bé, halo tuh, tinggal mayah pemain jawaban. Suud, Suud, mending raga melajah malu yuk. Pang kéto. Niki Bapak ngabaliang hasil ulangan anak-anak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Lewat 100. Patut enggak? Aduh, remedi biin. Ya kan, murah lah ya, ngajak sing penting sih. Jane gitu. Yang maluan mulih nah, Dek. Nah, yuk nah, menjep yang kal kemu nah, kal melajah bareng. Nah, siap, Dek. Ayu, Ayu. Nah, Dek, mai, mai masuk mencelep gén. Yu, tawang sing? Engken, Dek. Tuni lo yang nolih Indra, Rista, jak Ngurah nganggo narkoba di kamar mandi. Wih, masa nah? Oh, Yu, tuni yang nolih mereka di kamar mandi. Ini guru ajak kepala sekolah ben nawang. Oh, sing, asané. Mending jani raga melajah. Nah, Yu. Yé, akhirnya yang maan juara satu. Ampura demen Ayu, yang tadi ngeremehin Ayu. Nah, nah, sing engken. Nah, niki Bapak.